Oke, dan selamat datang kepada Hajah Rambulang di malam ini dan ikut hadir juga untuk meramaikan acara ini dan sengaja juga diundang langsung kepada Rumpan keluarga besar. Iya, dan kali ini dan kita kedatangan salah satu konten kreator yang cukup Anda kenal di layar HP Anda, Haji Rembulan, luar biasa. Silakan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bumi Lasinrang. Iya, ini perkenalkan saya Haji Rembulang. Tapi ini Puang versi originalna. Depa nattekonninna. Depa namacella pappitto'na. Silaloku lettu taleje-leje mopa puraka manre pelekko. Dan yang disampaikan tadi itu benar, bahwa ya saya sangat, semua sih saya idolakan, tapi kalau alena to malebbiku, ini sudah pernah, Kak, sama-sama di Ya, lawagan ya. Macam ada. Tapi boleh berdiri dulu? Boleh. Astagfirullah, Elis, Elis. Beliau dari kecil saya sangat suka. Boleh nggak sih saya peluk? Astagfirullah. Jadi benar itu Haji Rembulang, puji ladde elotta, engka elotta. Poloni sumangeku. Wih, puji ladde. Dan ini pertama kali saya lihat langsung aslinya ya. Mai Puang Haji, mai. Oh, de bisa makkelo ya. De bisa makkelo. Maga aslinna Haji Rembulang, macantik. Woi, mesa mallaki to pinraka tu pale. Weh. Cocok, naddi memang, naddi memang, Pak. Tegi ro mattopi-topi. Si kongkala to lato, ya si jallo kakak. Ande ka degala to lato, degana jallo kakak. Tapi boleh, boleh, nre sini, nre sini. Nre sini, sikana kada bisa. Mabbong lagi magerta ko langgo, loko. Itu nampak siapa? Dena lo, dena lo menre. Dena magaga ko mupuja Haji Rembulang, berhubung Haji Rembulang di Pinra, de tu gaga lakkainna. Ambo'na Yaddang. Ya, kemarin itu ambo'na mau datang ke sini, tapi ternyata tidak jadi. Jadi, iyana pasellena ambo'na, mattopi cella'e. Oke, untuk malam ini ndak banyak dulu bicara-bicara Haji Rembulang, paposoi. Weh, magendu-gendu ka, barusan ka sudah makan ayam pelekko, enak sekali. Masya Allah, Pinrang, enak sekali pelekkona. Nah, malam ini mau ka ikut joget-joget. Sudah mi dinyanyikan Mabbene to Pance. Dihe masuk mau ka ikut goyang-goyang. Oh, purani. Iya, lagu-lagu disco, macam enak majjoget-joget ini, Pak. Siapa tahu Pang Haji Firdaus lo massawer. Luar biasa. Tepuk tangan dulu dong, Haji Rembulang. Dan terima kasih banyak juga, ya, kepada salah satu Firdaus Wedding untuk menghadirkan ada beberapa artis yang cukup ternama juga. Dan kali ini dia meminta lagu-lagu DJ Haji Rembulang ini. Lagu aga naro DJ? Hah? Dena iya useng ma DJ we. Oke, dah kali ini dah kita bareng-bareng dulu. Lagunya apa? Atau mau langsung dengan lagu yang diidolakan tadi, yang dibawakan kepada senior kami yang tercinta? Lagunya apa tadi itu? Pulungi. Begitu. Magi je pale naturungi toni si pusa Haji Rembulang na depa nangkana makkelong. Iya, nappa tu wite aslinna to, pa je pale cantikna. Wih, magi je pale, aku ilalangi HP we panangka je majjekko pada, aga senna aninna. Oke, dah kali ini. Ayo, Anca Menra. Karena lagunya Anca Maendra, Haji Anca Maendra yang goyang-goyang. Oke, dan kita goyang-goyang semua ya. Oke. Semua, semua. Dan kali ini kita tampilkan seluruh para artis pendukung kami di malam berbahagia ini untuk bergoyang-goyang dulu bersama dengan Haja Rembulan luar biasa. Oke. Cek lo. Ayo sini, Haji Rembulan. Weh, nagombal kasi, Mbok. Nagombal kasi. Dan dega macinna pulakkai. Apa iko marepek memang sibawa Haji Rembulan. Iya, dan ada bisikan dari Bapak Haji, dan saya undang Haji Ulfa kerja ke panggung juga untuk bersama-sama. Iya, Haji Ulfa. Dan malam ini ternyata ada di depan saya. Ayo, biar kita berdiri di sini ya, supaya kita disaksikan semua para penonton. Ayo, ayo. Malam ini terselenggara acara karena kerjasama dengan Haji Firdaus Wedding. Luar biasa dong. Iya. Tepuk tangan dong. Oke, dan kali ini dan kami pilihkan satu album dari Haji Anca Maendra. Oh, Cidageri. Iya, album namana. Tanah kita pilih albumnya. Oh, jadi. Oh, iya, lagu namana. Lagu kita semua. Ciger. Ayo kita sama-sama yuk. Goyang sama-sama. Tangan di atas. Wuh. Ayo. Bagaimana Ipin Mustafa Bande juga? Silakan. Ayo Haji Rembulan. Nah. Ayo silakan di sini. Ayo sini dong. Joy. Para penonton ikut goyang juga dong. Asik. Iya, dan saya minta yang mau nyawer, silakan merapat. Eki Bala, segera merapat ke panggung. Geri, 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 cida, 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 geri. Muaseng makapang, magenrai. Ayo, yo. Muaseng makapang, magenrai cepat. Geri, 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 cida, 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 geri. Muaseng makapang, kita galak kegu, mulau makeru, cuke aleku, geri. Asik. Dan sekali lagi, kepada para penonton yang tahu lagu ini, kita nyanyi bersama-sama. Asik. Siapa yang berani merapat di sini? Silakan yang mau goyang, silakan. Ayo kita lompat. Joy. Ayo sampai bawah sini, sampai bawah. Joy. Masa piang. Rapat, rapat. Makkedaga. Macaru-caru. Sembarang ni. Asik. Toba, toba natu kapang. Toba aga. Pakkolingi kedo-kedomu. Sabar, napai muruntu. Runtu aga. Wassele'na jama-jamamu. Ambona anakku, mukepi-kepika, mucukke-cukkeka. Geri, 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 cida, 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 geri. Muaseng makkapang makkunrai Lea, muaseng makkapang makkunrai Jota. Asik. Yang masih mau digoyang, goyang terus dong. Silakan. Ayo kita masing-masing lompat dong. Adi Nasra. Satu. Harus gabung, Bang. Mana punya tabe? Hey. Ayo goyang sampai bawah. Hey. Hey. Makkeda aga? Majaru-jaru. Asik. Suaranya Haja Rembulan. Silakan. Haji Rembulan. Coba. Coba aga. Kedo-kedomu. Saba napai muruntu. Runtu aga. Sele'na jama-jamamu. Rio matanna ambona anakku. Kukepi-kepika, kucukke-cukkeka. Iya, dan saya panggil kepada Haja Sia. Haja Sia, saya jemput ya. Ibu Haji saya jemput. Makkunrai Leda, saya jemput. Oke, sini Ibu Haji. Geri, cida, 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 geri. Muaseng makkapang. Ayo, saya jemput ya. Ya, dan Ibu saya jemput pakai diri saya sendiri. Geri, geri, geri. Oke. Melo menre.